nafasnya yang benar. Tarik nafas apa? Keingetan loh. Ya tangannya ya. Ganti bro, ganti. Kasih instruksi ya. Tarik nafas seperti itu. Rasakan pengembangan perutnya. Ya. Tahan berapa? 3, 1, 2, 3. Hembuskan pakai mulut pelan-pelan. Habiskan. Ya. Rasakan pada saat menghembuskan itu. Ya. Kemudian lagi. Tarik nafas pakai hidung. Mulut tertutup. Rasakan pengembangan abdomen. Tahan. Hembuskan pakai mulut. Ya. Kemudian sekali lagi ya. Pada saat sekali lagi ya, kita siapkan ini pada saat batuknya. Ya. Siapkan ini ya. Boleh pasien langsung untuk memegang ini sendiri boleh. Ya. Kemudian tarik nafas lagi. Tahan berapa 3 detik. Batukan 2 kali. 2 kali. Ya batuk yang benar, batuknya itu ada caranya. Ya. Jadi kalau mengeluarkan dahak itu bukan batuk. Itu ada kadang belum bisa keluar. Oh kayak riak gitu kan? Iya riak, sekutu betul ya. Oh. Susah itu Mbak, sampai sininya sakit kalau mau mengeluarkan itu nih. Iya, sebenarnya ada caranya seperti itu. Caranya seperti itu. Ya. Nafas 2 kali. Nafas lagi. Yang terakhir itu tarik nafas. Tahan 3 detik, batukan. Itu jadi batuknya dari dalam, dari tenggorokan, bukan dari mulut. Dari mulutnya. Itu nggak bakal keluar sampai 100 kali itu. Ya. 2 kali, 1 kali nggak keluar, 2 kali nggak keluar, 3 kali nggak keluar. Ya. Tanya pasien capek enggak? Kalau capek hentikan. Ya. 1 kali nggak keluar, suruh air, suruh minum air putih. Maksimal berapa? 3 kali aja. 3 kali. Minumnya terserah, pasiennya mau habiskan sekalian. Kembung, ramai itu kembung. 2 kali. Setelah batuk di suruh minum. Ya. Setelah batuk. Kalau misalkan keluar, pakai lap, suruh pasiennya sendiri atau kita yang ngelatih pasiennya. Kalau udah keluar, kalau belum keluar udah selesai pun kita kasihkan bengkok. Bengkok itu gunanya untuk Buang sampah. tisu ini. Udah? Udah. Pak, lah itu kalau seumpama pas batuknya itu terus ngeluarin dia sama terus bablas muntah itu gimana itu? Ya udah kamu aja situ. Enggak apa-apa, Pak. Biasanya enggak. Biasanya enggak. Muntah enggak. Batuk apa udah pernah cara batuk kemudian muntah? Hampir muntah.